Ауааԥсыра амашьына ианаԥхьалак, акыраамҭа имырԥшыкәа иахьырҭаху аҭыӡҭыԥ аҿы инеиуа, насгьы иманшәаланы имҩанызго маҵзуроуп атакси Сити Експресс. Афирма аусзуҩцәа ирылшо зегь ҟарҵоит, ирыдҵаало, ишахәҭоу еиԥш рымаҵ ауразы. Убри инаҷыданы, атарифқәа ауаа рымч ақәхартә еиԥш ишьақәыргылоуп. Хәҩык аводительцәа ҳамоуп, зегь рыла, нас, иақәнаго акатегориақәа, иахәҭоу атакси, общественный транспорт иахәҭоу рымоуп. Аӡә иаҳа аӡә деиӷьны убыс иламысу ипату ҷкәынцәоуп. Амашьынақәа ирхылаԥшуеит, апассажир рацәажәашьа рдыруеит, зегь рыла еиқәшәоуп, еиҿкаауп иахьынӡаҳалшо, амедицина аганахьалагьы ахылаԥшра раҳҭоит есышьыжь. Иахьатәи аамҭа аԥсҭазаара хәыҷык ицәгьоуп, убри ҳахәаԥшны ахәқәа ишьақәыргыланы иҳамоуп, ажәлар рҿы акала ҳрыхәап ҳәа. Иахьынӡауа абас еилаԥны иҟаҵаны иҳамоуп. Ауааԥсыра рымаҵ аураан амҩан ашәарҭадара рзаԥҵареи, урҭ иахьырҳәаз аҭыԥ ахь ианаамҭоу рнагареи знапы иану амашьына рныҟәцаҩцәа иазгәарҭоит, ирыду аҭакԥхықәра еилкааны рус ишазнеиуа. Шьҭа 8-9 мза ҵуеит аус зуижьҭеи атакси аҟны. Иуадаҩу ҳәа егьаҟаӡам, иуҭахны аус ану зегьы маншәалоуп, уахгьы-ҽынгьы аус ҳуеит. Аамҭагь ҳамоуп, аԥсшьара аҩны ҳанцогьы ауп, уахынла иаанхаз, аҩбатәи амш аан ихы дақәиҭуп. Ҳводительцәа зегьы иманшәаланы аус иахьеицаҳауа акәу сыздырам, аӡәгьы аҭыӡшәа ҟаимҵац, ибзиоуп ада ицәгьоу рымҳәац. Абжьааԥны ари атакси ауааԥсыра рымаҵ ауеит ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш аҳәаа нырцәгьы. Аус зларуа атранспорт акәзар, уи ҿазҵо ргәы иақәшәартә иҟоуп. Сити Експресс аҿы аус зуа амашьынақәа ҭбааҭыцәӡа иҟоуп, убри аҟнытә ҭаацәаныла, мамзаргьы гәыԥ-гәыԥла рҽеидкыланы џьара ацара зыӡбо ари атакси амаҵзурақәа алырхыр ирзыманшәалахоит. Сити Експресс аусура хацнаркит 2019 шықәса рзы. Уи аахижьҭеи иара ахатә клиентцәа арҳахьеит, урҭ рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Ҳхы иаҳархәоит, избан акәзар, амашьынақәагьы цқьоуп, аԥсҟы зку аҷкәынцәагьы ргәы ҳалалуп, уахьцо уахьаауама, есымша маншәаланы уцоит, уаауеит. Аусура машьына ҳанбжьысуама, чарахь ҳанцома, маншәалоуп зегь рзыҳәа. Насгьы иаҳзааигәоуп, есымша дара рахь ҳасуеит. Машьына неиуеит, иалҵуеит зны-зынла, иаҳҳәап, уажәы амашьынақәа заказ анаҟо, 5 минуҭк инеиҳангьы иаанхаӡом. Атакси Сити Експресс аофис уаанӡа Аҟәа ақалақь Леон имҩаду аҿы иҟазҭгьы, уажәшьҭа иара аҭыӡҭыԥ Сахаров имҩаду 41 ауп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.